Hai, selamat pagi. Jadi guys, hari ini saya di ladang. Sebab hari ini macam ada mendung sikit lah, sebab mungkin dia mau hujan ini awan ini. Jadi hari ini saya mau cari sayur. Syukur juga hari ini, dalam jam 10 begitu, dia belum lagi terlampau panas. Kalau hari-hari deh, kalau tiap-tiap hari begitu jam 10, bikin masak, tengok saya punya muka terbakar, panas di kampung. Jadi saya jalan-jalan dulu mencari sayur, harap-harap ada sayur lah. Hari ini saya tidak mengharapkan sayur yang hebat sebab saya tidak tahu dan saya pun tidak pasti sayur apa yang saya mau ambil. Saya mau pigi ladang dulu. Kalau ada sayur ini bagus jugalah sebab boleh juga buat makanan untuk tengah hari ini. Jadi guys, kamu nampak jua saya punya muka kah? Aduh, terbakar. Sebenarnya saya tidak suka pakai topi bah, guys. Saya tidak suka pakai topi kalau saya jalan. Itulah itu saya punya muka ada masalah sudah. Nah, guys. Nah, saya punya jerawat. Terang kan saya punya kamera? Sebab itu sinaran matahari dia tolong saya kasih terang. Nah, ini tempat saya simpan ni sayur. Sayur. Ada pisau lagi. Aduh, tajam ini. Kalau kena tangan, terputus kalau kena tangan. Jalan-jalan dulu ah, saya cari sayur dulu. Mana tahu ada sayur di ladang ini. Saya pun ini hari saya tidak confirm apa sayur yang saya mau ambil. Kalau ada saya nampak terus saya ambil saja. Yang penting tidak bikin mati lah itu sayur. Kan guys, kamu nampak itu hutan-hutan? Dan kamu risau di sana tidak juga harimau sama monyet ataupun singa kah? Sebab di sini memang terjaga juga. Tidak juga apa-apa yang berlaku yang menyerang macam binatang buas begitu. So, saya cari-cari dulu, guys. Mana tahu ada kan? Nah, saya di sini, di parit-parit. Kamu nampak ini parit? Ini. Di parit di ladang. Aduh, saya punya rambut ini kurang tumbuh di sini, guys. Janganlah kamu tengok itu. Jangan kamu fokus dengan saya punya rambut, ah. Sebab saya sedang merawat saya punya rambut ini. Oke, guys. Saya nampak ada satu sayur. Kamu nampak ini, guys? Nah, ini sayur. Ini nama dia sayur tempepeet. Tempepeet. Ini sejenis sayur yang sedap. Kalau banyak ini, saya ambil dulu lah. Ini, guys. Inilah sayur tempepeet. Sejenis sayur yang kalau banyak ini, sedap ni kalau dibakar dengan dikasih masuk di daun. Lepas tu ada ikan air tawar, satu kali dia masak dalam daun. Ataupun cendawan yang tumbuh, bukan di hutan, di ladang yang putih tu. Kalau kami panggil purak mato. Purak mato. Ya, ini sedap ini. Tapi dia ni jenis yang ada duri-duri. Kamu tengok ini, ada duri-duri. Tidak dapat fokus saya punya kamera. Kalau ada lagi satu, itu bukan begini ya. Itu halus dia punya daun, tapi sama dia punya daun, sama bentuk, tapi halus. Itu saya tidak pasti boleh makan kah tidak, tapi jangan kamu cuba-cuba makan. Ini saja yang kamu makan, nah, tengok. Ini nama dia tempepeet. Kalau di ladang kamu banyak, kamu boleh ambil ni. Sedap ni. Kalau kamu goreng terus dengan bilis kah ataupun apa-apa saja yang kamu kasih campur, memang sedap juga ini. Nah, ni. Tapi masalahnya satu saja ini, guys, tidak banyak. Saya try sajalah. Kasih simpan saja di sini. Lepas tu saya jumpa lagi sayur. Ini sayur. Kamu nampak ini sayur? Nah. Ini sayur, dia punya mama tu, nah. Ini. Apa tu? Pisang hutan. Nah, pisang itu. Ini anak dia, pisang hutan. Dia cara mengambil ini sayur. Ini baby punya, ini anak kepada pisang hutan. Dia punya baby. Jadi kalau kamu nampak ini di hutan, nah, begini kamu ambil. Dia punya akar kasih lari. Kalau lebih bagus kalau ada pisau, ini kan, kamu kasih dia punya akar. Nah, ini saja kamu goreng ini. Sedap ni. Saya kasih simpan dulu sini. Harap-harap banyak saya punya sayur ni, guys. Macam di sini ni, ini dia punya sayur hutan. Nah, ini baby ini, ini baby anak pisang hutan. Nah, begini ya. Saya tunjuk kamu. Begini. Lepas tu kita cari lagi. Di sini kecil-kecil lagi, guys. Belum lagi besar. Kalau besar-besar ni bagus. Banyak. Banyak kau dapat. Okey, nah tengok. Begini cara dia. Jangan kamu kasih pom pakai racun. Sebab itu sejenis sayur juga. Sedap juga kalau dimakan. Jangan kamu buang. Sebab sedap dimakan, okey? Banyak ini sayur. Sebenarnya kan, guys, ini rumput ini, saya nampak di Thailand, saya nampak di video di Thailand, ini rumput kan boleh makan juga ini. Tapi oleh karena mama saya tidak pernah masak, saya tidak berani makan. Tapi sebenarnya boleh makan juga. Saya tidak tahu apa dia punya campuran lah. Tapi memang boleh makan. Tidak juga bikin mati. Okey, itu dua sayur yang saya kasih tahu kamu. Nanti saya cari lagi sayur yang saya mau kasih tahu kamu boleh makan, okey? Nah, guys, kamu nampak ada apa yang di belakang saya ini? Kalau kamu nampak, kamu tahu itu. Ini tebu. Tapi ini tebu bukan batang yang dimakan. Sebab itu batang tidak air lah. Kita ambil dia punya telur. Nah, pernah dengar kah itu tebu pandai bertelur, guys? Aduh, guys. Kalau kamu belum pernah dengar, di sini saya kasih tengok kamu telur tebu. Nah, ini. Nah, tu nah itu. Ini telur. Kita potong dulu ini. Ini kita mau ambil. Kita potong dari atas, okey? Begini. Harap-harap tidak lagi rusak lah ini telur dia. Sebab saya terlambat bah, guys. Patutnya selepas dia jadi telur, terus ambil. Ini terlambat sudah saya. Ada duri. Nah, guys, ada tiga di sini. Saya tidak tahu ini masih boleh guna atau tidak. Okey, guys, jadi akhirnya selepas saya pusing-pusing itu ladang tebu, saya ada jumpa juga ada satu, dua, tiga, empat, lima. Ada lima tebu telur. Tengok ni, guys, saya ada jumpa lima tebu telur. Ini telur dia, guys. Saya mau buka dulu sedia sebab kalau saya sampai di rumah tinggal saya masak. Mungkin kamu tidak pernah nampak dan tidak pernah dengar ini tebu telur. Ini pandai bertelur. Jadi bukan itu batang yang kamu masak atau kamu makan lah. Yang kamu makan ialah telur dia saja. Nah, saya buka saja begini. Nah, ini dia punya telur ini, guys. Sedap ini, guys. Kalau kamu masak campur dengan ikan sardin, memang sedap. Dan apa sajalah, nah, kamu tengok ini telur dia. Ini telur dia macam span. Nah, tengok kan? Inilah telur dia, guys. Aduh, susah juga ini mencari sayur kalau di hutan kan, guys. Sebab bukan kita tahu terus itu sayur apa yang kita mau ambil. Kita terpaksa cari dulu, baru kita dapat tentukan apakah sayur yang kita makan. Nah, macam saya hari ini, saya pun pening sudah mau makan sayur apa. Sebab habis sudah tu sayur saya makan. Bukan saya sajalah, saya punya family makan sayur. Bikin sihat juga lah, guys. Cuma kalau habis sudah tu sayur, apa lagi kita mau makan kan? Ini sajalah masakan saya. Ini sajalah sayur saya untuk hari ini. Nah, nasib baik saya ada jumpa lagi telur dia. Ye, kamu tengok ini telur tebu. Bagus ini, guys. Kamu tengok ini telur. Kalau saya pigi kasih buka kan, nah, macam biji-biji, macam telur ikan. Kalau orang Indo nampak saya punya video ini, kamu tahu kan telur ikan terubuk? Terubuk, ikan terubuk itu, kalau dia bertelur, macam ini dia punya telur. Alah. Ini Tidak bagus sudah. Tapi tidak apa. Kita buka saja yang tidak bagus ini. Buang saja. Sebab kita boleh makan lagi yang masih bagus. Nah, tengok kan. Bagus lagi. Sini, sini guys, di bawah getah. Sebab kalau saya sana duduk-duduk, panas. Tengok ini, gelap lagi. Susah juga ini kan guys, mencari sayur di hutan. Tapi kalau sumanda kampung, senang saja mencari. Pigi hutan, nampak sayur, ambil. Nah, mesti menjadi sumanda kampung supaya di mana pun kita berada, kalau kita akan antar di Afrika pun, kita tahu apa yang kita mau makan. Sebab kita memang sudah terbiasa dengan kehidupan di kampung. Nah, tinggal ada lagi beberapa. Ini macam rosak sudah ini, guys. Tapi saya try juga buka. Mana tahu boleh lagi guna yang sebelah. Di kampung ini, guys, bukan macam dekat di bandar. Tidak dekat di bandar. Pasar pun jauh. Jadi, tiadalah tempat membeli. Terpaksa kita tanam sendiri. Nah, ini telurnya. Oke, yang terakhir sudah ini, guys. Kamu mungkin tertanya-tanya, kenapa saya tidak cantik hari ini? Sebab jawapannya ialah, kalau mau pigi cari sayur, tidak payah cantik-cantik. Hari itu yang saya pigi ambil tu anu, tu mulberry tu, itu kebetulan saya pigi, saya jalan di sana, ada saya punya urusan. Jadi, sampai saya di rumah, terus saya ingat saya punya mulberry. Terus mama saya bilang, "Kau ambil itu mulberry, nanti kau tidak dapat makan." Sebab dia pandai jatuh di tanah. Terus saya ambil lah. Itulah saya pigi bercantik-cantik, ada cantik-cantik sikit. Kalau begini ni, guys, tidaklah cantik-cantik kalau di kampung. Nah, guys, tengok. Wow, banyak juga sayur ini kan. Saya tambah lagi sayur sana, tapi itu pun saya tidak pasti sayur apa. Yang penting dia bersesuaian. Jadi, saya masak hari ini, tapi saya tidak kasih tengok kamu saya masak lah, sebab nanti panjang saya punya video. Nanti saya buat video lain yang saya memasak sayur, apa-apa saja sayur lah. Okey, ini sayur, saya mencari lagi dia punya campuran yang sesuai lah. Mungkin saya mencari yang begini, yang anak itu pisang hutan, sebab dia sesuai untuk dicampur dengan ini sayur lah. Jadi sayur saya hari ini mungkin dia bercampur-campur, tapi rasanya sedap juga. Okey, saya jalan dulu. Saya mau pulang dan saya mau singgah lagi sayur yang satu itu. Nanti saya gambar, saya kasih tengok kamu sayur apa saja yang saya pigi ambil untuk hari ini, okey? Dan saya mau tutup sudah saya punya video. Dan saya minta maaf sebab saya tidak dapat kasih tengok kamu sayur apa yang saya ambil untuk tambahan ini, tapi saya mau kasih tengok juga kamu melalui gambar, okey? Dan kamu orang yang baru tengok saya punya channel, yang baru jumpa, yang baru nampak saya punya thumbnail dan belum klik lagi saya punya video, cepat-cepat klik. Dan jangan lupa subscribe, share saya punya video sebanyak mungkin, dan semoga kita sama-sama berhasil dan kita bertemu lagi di next video. Bye-bye. Come back, be with me. I just want